Hello, bayap song hanya hai lam sok poro ani YouTube channel lo kok se sayang thangchiwo hanya hai lam sok piro norok no ani YouTube channel lo tini hingke norok ni bagai tui phajau ka ang ani ri tak mani video yata bo tak mani bo phunuk nai tai ani ro je tong mani abo phunuk nai ke norok nai tong di hingke tini hingka hingke to tak to sang video khai tongo obo hingke to gana tak tongo ang norok nugui mangkana ang ri gana bo thai tak tong mani hingke bini ri kutu ni gana tak man bo phunuk nai nyong na ang hingke ang mane pen sa sari bagai okose mari siwo mane tamnai audio da hanai tamnai obose mari siwo hingka hingke tabuk nai mangkana norok obo hingke obo thengpura ang tak mani obo ni iri kutu ni gana obo seng bagai mana laikha obo emergency ro hojanai bagai omo khan bagai to takai tongo ke omo khari kutu ni gana kisi sa phunuk nai nyong no bo thai ba hai hingka nai tong di bothai bukisa phunuk na nyong no ang tak man hingke rigana gana om khari kutuni gana ke rigida iri kutuni gana wo hingka hingke asuk design rime do abo to belai design de hingke to oro to tori thangnai belai kutu gana belai abon bagai oro hingke rai rai khe rukha hingke konugui mangkhana om khan bagai to tago hingke ang hingke rigina tago bo khari kutu tago ta ke wi kutu bosak singya ko bo hingke ang khari rigina bosak rasui paikha ke bo khari kutu gana simsi tago tong kho bam ka banga nakhe bini bo hingke ang tini para thangka balangke bin bo video khaiti hai kisar nan bagai ete bo kaham kaham tongo norok no phunuk nai hingke bo tabuk tagai tong hingke ang nai tongo ta hingke ri kutung ke kisa patala sisi nang diba hingke bo kisa patala sisi ken dekha ki konugui mangkhana yang te hingka hingke asuk ko kaham ke phunuk mali ya bo nok bisingo tak bla hingke nok bisingo tak man bagai kaham ke mane video kaya ang uta hingka hingke konuk mangkhana nai thoka belai ke nai thokjak angke ri kutu gana obo ke ukojak ti phegu janai ti ko yang ti phegu janai yang ti phegu janai subui pai complete ingkha abo naithok mani saimana tabuk to norok naithok mani saimia hingke obo belai khe dojak ekdom jora kri jora o obo norok nugui mangkhana hingke bagai se mana laisibo seng bai bai kini obo tabuk hingke norok no ang phunuk nai bainero tam tam tong phaljak nai hingke obo hingka ang basoro no ke bongro kisa phunuk ri nai bini ri nai bom bom sel khajak tong gana hingke kwchak mamang kabungma tak do bainero hingke abo bebang sel khainai norok ang bai dati dati khe kwrwngdi paini ni hene jewan sugui tongnai rok tabuk to Christmas bwsakang hingke norok pai manai ke norok je sabai puno thepai ro hodi hene saka hingke thepai ri ro honai je tabuk norok na ang phunuk nai ko omo khe kwchak ta khumtui gana obo khe ramudi siklani gana ta khumtui iko nuk mangkhana norok bwsak tak jagya ko bini bo hingke iko yango hingke hanya suja bain khe di rekha hingke bwthai khe kubung no emne khe yapai rok ni bagai khe norok tawana de yapai khe kaham no keseng rok jai ta kubung khe takjak tari nai hingke norok nugui mangkhana obo hingka hingke red color bai white color thepajak nai amko white color thepajak nai kaila paina rok bagai ki belai khe kaham obo norok nai tongdi tabuk ang te kisa color phunuk jago nai mane te kisa design ta omo khe green color ro obo ang agi phunuk ma haijama tongkha omo khe green color ro obo ni hingke bwsak kormo ongnai norok alka bai phun thepai nana hingke alka bai phun thepai mano mane om hai color di design hinsa hingke nong no seng norok order khaire di ke seng nong no ro honai tongo norok sabo sabo nangai tong ang bai dati dati kwrwngdi om bai bang sel khaijak nai mamang om phaljak nai mamang no hingke obo design belai khe naithoka bai tango hingke green color belai khe naithoka hingke obo hingka hingke red no red phaijauka obo hingke mane samde sikla pono dese design ganang ta omo red noi ko nai di belai khe naithoka nong nang boi bo phungman chesta khainai obo hingka hingke to tabuk to ang asugui phunuk mani hingke asuk naithoka kaya haike engo hingke boi bahai ke naithok norok no phunman chesta khai tongo ang ke nugui mangkhana iko hingke light bo chakjak mani ang video khaimani obo kisa salia nong thangka hingke to phana boi akui naithoka khai phunuk nai nyong no nai tongdi hinte kaisa togui tongkho ke mokha kormo je kuno color thebai mano ke kormo bo sak takjak obo hingke ko design khaijak no nukhana norok iko belai khe kormo naithok obo belai khe kormo ang tui hanchi kormo ri hamjanai rok saimano hingka ba ang kormo hingke belai khe ani favorite kormo hamjago ang hingke kormo naithok jago hingke aboni bagui belai khe naithogo tabuk nong na boi phunui ko kormo bai red boi asike naithoka ke boi phunuk ata nong tabo ang subjai ase do ang mane omo bai baisa boi phunai ta bwsak to kaisa se takjak gana hingke kubung mano takjak bla hingke nong nang kaisa kaisa ke boi phunai te norok bobo choice khai bomo bai boi thepaka hingke naithok abo kisa comment khai sadi hingke tabo obo no receive ka ang tabo te kaisa bai thabi phunuk nai o red bai da phunuk nai ke tabo green bai da phunuk nai gena ang boi thanga tama jen bojakha nai jongni ko no receive ka tabo te kaisa thepao nai ke baino iko tabo green bai thepai nai ta bom bai bisi mosang kok mane je sa je mosang go je hamjao norok omo ban thepai honai red bai thepai hodi kormo no hinsa red bai thepai honai ke green bai thepai hodi ke green bai thepai honai norok nai dongdi kaham ke nugui mangkhana norok
Paile ka boy tong mani ang video khaimani sali yang thangka abo kisa kolok khaija kana abon bagai phul kali yang thangka kan bo bisi phun ba hamde abla gainke to bose an phun hamya puno se naithok mani color me belai ke naithok kaja ke logoi ma khana ro ko naidi among ke iku yang ke iko naithok mani belai ke naithoka hazal tong ti samani sali ane bo ma khana ro kata bo khe red by thepai nai ani ti samani sali yang thangka camera khaimani camera bom te khani nang ang sasi mali yang thangka puro te ka se thepai tongo camera khaimani sali ane bo kolok khase khaija kana haima tongo angwa lukuna red by belai ke naithoi ko kana ka phunu ke singli ane bo singli camera khaimani angli ya naithok lukmali ane ro pura hasal ke kotor ke phunu nangmani ane bo ang ta edit khaipur se saiman jiwo ba ang khanya rangli yang thaka gobo ta an nok ri abla abo an bani ro khaimani ken yang ro nuk ma khana ro yang hobom hai lugui ma khana ro ko ang khai belai ke naithok jaka ro bom naithok jaka kisa comment khai sabai di ko naithok jak suka angke jese bai pono thepa oi telang mano ro ang o hamja gong ko moi phun thepe ro hanai ri khe kubung ma available tabo lugui ma khana ro belai ke naithoka gana site naithok jak suka angke abo lugui ma khana ro belai ke naithoka hingke sabo ko talang tong please an channel share khaidi comment khai baidi kisa obo hingka ang nongo tak tok mani baike to thengpori ko tak mani obo ni gana ang tak mani obo hingke obo khani nogo phai sok paike hingke obo ri nai lok khaba kisa norok no phunu bisine bini design ro kisa nai ati design ke belai ke kora khere jaga bo hingke asuk mane rasuya ko ba kahke phunuk maya hingke to phana ang nong no phunuk chesta khainai obo khang tagai tongo hingke obo ni ri ko to hingke bai tagai tongo hangkhari nai tago এই কোনর yang phatapti pa nasi di besek lokha te lugui mang khanai ko or sudur video khaiban chai an nasira kokoi rokung tongo nukhana na rok ko besike naithoka jilik milik sin tong sio lugui mang khana na rok ko ang khana naithok ja kan rok ke baheng jak ba ke kisa comment khai sabai di kani video khaimani chai ang khana bo video camera ba ke rom na nang ang abo saimali kisa nakar de ke next video wata siang kan be khajan jesta khajai lugui mang khana norok ke norok bai taisa kala nya di yang taisa phungal jesta khanya yang iko yang bising ti phunu ka abo hangka hangke hapono gana khati saman bagai nong nang kaham ka phunu malia nakar de ano ko am hayang khata ge abo to rasuya koblari bising thandi bising khaimen bagai kaham ka phunu maya ba khayo kha ang bai thango nukman hingke to naituk jaka norok bahayang jak bai ke sadi ko khukse hingke bom ti kare khana diang mota ta khum to nyhani man do ta khum ti phana design khajak ta kahangke norok bai next video mala yani chesta khanya taisa norok nasingi tong di hingke kabang ke share khaji comment khaibai di tini video asuk nang sina jotona hor